Prezidente Repúblika José Ramos Horta prontu kolabora ho governu bainhira iha planu halo alargamentu ou eviksaun kona nia uma. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hala'o inaugurasaun edifísiu ADB iha Farol, Tersa ne'e. Prezidente ho halimar hateten, bainhira Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Urbana, Germano Brites, bá rezidénsia Prezidente halo alargamentu, nia prontu koopera ho governu. Hatete ona ba Ministru Obras Públikas, ha'u kolabora kuandu Estadu presiza atu muda, jardín iha liur, ida bele sai. Se hakarak sai muru boot, la sai tanba ha'u la'ós ha'u mak tau muru boot ne'e uluk. 2008 governu mak tau fali muru boot. Ha'u la gosta liu. Atu hatún karu tebetebes. Kalau sira tau simentu forte, besi forte, ha'u rasik hatún, osan la book ida. Entaun, se Obras Públikas mak hatún para aumenta tan estrada, di'ak liután. Ha'u la xateia. Xefe Estadu argumentu liután katak, nia prontu koopera ho governu liuhusi Ministériu Obras Públiku no mós SEATOU atu halo alargamentu ba nia moru, maibé Prezidente lakohi haree SEATOU nia oin. Emerenciana Pinto, STL News.